Cini ahcun nihin ni caan ṭhan ha zong tu bantuk hin zarhkhat ah voikhat ning ani caan paoh hi thlacamnak in siseh, tu bantuk in thangṭhatnak Pathian thangṭhatnak hlan siseh, Pathian bia in thazaang lakṭinak caan ṭha caan sunglawi ah a thar in hmunkhat te ah caan ṭha caan sunglawi a kan hrawmh i tu bantuk hin caan hmang kho ding in a kan nunnak a kan zaangfahtu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuchun caan ah hika hmun ah Pathian bia le hla rak i hrawmmi nan zate cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna sehlaw a ra laimi ni le caan i a van hrawm dingmi vialte cung zongah Bawipa thluachuahnak um ko seh ti kha tucaan ah hin thazaang van chim ka duh. Nan zate tu bantukin Pathian bia le hla in thazaang atu lawng si lo nifatin kan nunnak in a la kho zungzalmi si zungzal ko u sih timi zong kha hika hin van nolh ṭhan ka duh ko. A si ne si si ahcun nihin ni caan hi nai hrawnghrang hi vai ahcun kum dih lai a van si le kum dih lai ti tikah December thla hi cu Christmas kong lawng te kha kan chim cang hna i cucaah cun kum dih lai hi a van si caah hin tu chun hi zeidah thawngṭha thazaang pek ding kai timh tuah hnga aw tiah ka nunnak a rak rat tikah hin kum dih lai a si caah hin kan nun hi kum khat chung kan nun hi reflex van i tuah ve tuah nik hna usih law January in atu hi November ti atu hi atu cu November ni zeizah thla si cu November ni 28 November ni 28 a si le thaizing kip zarhpini cun November ni 30 a si cang lai i December hi cu kan nun van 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 i van i van i zoh na ṭhannak te ko usih zeitindah January in November tiang kan nun caan kan hman kan caan kan hman zeitindah chungkhur khar kan kal pumpak nun hi teh zeitindah kan kal timi van i zohnak hi caan tampi kan nei ti hna lai lo i cucaah cun atu a tangmi te hi cu kan nun le kan nun kan nun hi Pathian bian a thar in kan i cheknak ah van cang ko seh ti saduhthahnak he hika hin cu he pehtlai deuh in Pathian bia ka van i tim tuah i cu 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 zeidah zei zei hin dah thazaang kan lak le kan nun hi kan van i cheknak ah ṭha bik hnga tiah ka zei kan ti la Bible ca ka van zoh lengmang tikah ka thinlung i um ngaimi cu biaceihtu hi a si. Biaceihtu biaceihtu chungah biaceihtu ah hin tuanbia kan hmu hna i hi tuanbia chungah hin zei kan ti la keimah ka nunnak zongah a thar in thazaang a van ka pe ngaimi le ka thlarau nun ah siseh vawlei lei taksa ka nun ah siseh a thar in a van ka dahter ngaimi tuanbia pakhat a um kong pakhat a um cu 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 a hauthla si ti si cun Samson hi si Samson kong hi a si le cucaah cun hi Samson kong hin nihin ni ah hin a thar in kan nunnak ah hin zei dirhmun ah dah kei deh ka dir ve timi kan nun kan van i cheknak ah hin a thar in thazaang la ko hna si ti kha nihin ni ah hin ka van in sawm duhmi hna si i Bible rel ding kha a van tam lai caah hin pakhat te tun ka van rel lai. Samson kong cu kan theih bantukin khoika in dah ai thok ti si si ah khan cun ani Samson hi cu khoi 13 in ai thok 13 14 15 16 tiang a si caah khan van rel ah cun a tam ngai lai. Cucaah cun biaceihtu dal 16 cang 20 le cang riatnak zawn te khi mikhi khi zawn te khi ka van rel lai. Cun Samson nih Bawipa kha a auh i, Maw Bawipa Pathian, ka hngal ṭhan ko tiah kan nawl, ka ṭhawnter ṭhan ko tiah kan nawl. Hi voikhat te hi cu, Maw Pathian, Filistin mi hna cungah hin ka mit pahnih lakin pakhat ca hin phu ka hlam, pu ka hlamnak hna hnga ka ṭhawnter ko, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Biakam thar ah pakhat in ka van rel ṭhan ta lai. A chim ding in a chim in chim ding si ko natein a rel van rel te kha ka van i lunghmuih deuh caah khan ka van rel ta ko lai. Korin kuat khat dal hra cang hlei khatnak kha ka rel lai. Korin kuat khat dal hra cang hlei khatnak. Hi vialte an cung i a tlungmi hi midang nih i zohchun awk caah le midang i i zohchun awk caah a si i kan i ralrinnak ding caah ṭial an si. Zeicahtiah kannih kan caan hi donghnak a pha dengmang nak caan a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ṭhan rih ko seh. Nihin ah atu ah ka van chim na cha khan Samson nunnak in a thar in kan nunnak ah thazaang la ṭhan hna usih ti kha hika hmun hin ka van in sawm duhmi hna a si. I Samson vei ah hin. Biaceihtu kong hi tlawmpal te van kal ta u sih law biaceihtu chan timi hi a um i cu biaceihtu chan cu zei chan dah a si ti cun Joshua in siangpahrang an neih karlak chan te karlak te kha biaceihtu chan tiah ti a si. I hi biaceihtu chan ah hin dal cang 17nak dal 17nak cang ruknak ah cun biaceihtu dal 17nak cang ruknak ah khin zeitindah kan hmuh ti si ahcun hi lio caan ah hin a ti ka van rel ta hmanh lai mu ṭhan in. Khi caan lio ah cun Israel mi lakah siangpahrang an um lo. Aho paoh nih anmah le an duhmi cio kha an tuah ko tiah a ti. Hi lio caan ah hin Israel miphun pawl hi siangpahrang zong an um lo, biaceihtu chan a si caah hin anmah le an thinlung nih a duhmi paoh kha an rak tuah cio, tlangtlak tu an um lo kan ti ko lai cu an rak tuah lio caan an nun dirhmun hi a si. I biaceihtu a hram a hram lei kan van zoh si ahcun a bianabia biaceihtu Deborah hei ti hna kha kan hmu. Mah kha kha biaceihtu pawl hei te ko si mu, pakhat hnu pakhat hnu in an tuanbia kan van hmuh hna i i cucu zawn cu atu ah ka van chim lengmang bantuk khan zei in dah a van i thok ti si cun biaceihtu hi Joshua a dih le cangka tein biaceihtu timi kha a van i thokmi a si. Le cucaah cun Joshua hlan kha Israel mi nunnak hi van zoh tuah hmanh hna usih law zeitindah a si ti si cun Adam thok in kan zoh a si si ahcun Adam nih Bawipa nawl, Adam le Evi nih Bawipa nawl an ngaih lo caah sual ah an tlu i Eden dum in ṭhawl an si. Eden dum in ṭhawl an si. Cuticun vawlei ah khan an um. Pathian he an i ral. Macun cuticun tefa cu an van thlak hna i zei chan ah dah kan van phak ti cun a tawinak in van kal ko tuah usih law. Hleikhatnak kan van hmuh, Genesis hleikhatnak zawn kan van rel ah khin cun zeidah kan hmuh ti si si ahcun Babel innsang kong hna kha Genesis hleikhatnak ah khan kan hmuhmi a si. Noah kha hlan deuh ah khan Noah Noah chan buanchukcho kha dal ruknak khan kan hmuh i Pathian nih minung an sual ning hi a zoh tikah vawlei a sual ning hi a zoh tikah minung a ser hi ai ngaichih e ti tiang kha Genesis dal ruk chungah khan kan hmuh i cucaah cun a sual tukmi vawlei hi ti in ka ṭawl la tiah a ti le buanchukcho in ti in a ṭawl. Ti in a ṭawl i kha ti a ṭawl ah khan ahote chung lawng dah a luatmi an si ti cu cun Bawipa nawl a ngaimi Noah le a fale lawng kha a luatmi an si. Noah le a fale in an van ra i kha Noah chan ah khan holh phun khat lawng um vawlei ah han a rak um i cucaah cun cu holh phun khat lawng cun i chon a si. Kha tikah khan an i phorhlaw cang. Kan Genesis 11nak ah cun zeidah kan hmuh ti si cun Babel innsang kong kan hmu i Babel innsang hna cun zeitindah an ti ti si ahcun an thang an i chuah ti, an thang an i chuah, an i phorhlaw cang. Zeitindah an i phorhlaw ti si si ahcun kan thang kan i chuah la ti an ti. Chim duhmi cu kan sunparnak kan langhter la, kan thil ti khawh ṭhawnnak kan langhter lai i vantawng tiang in innsang kan sak la ti an ti. Thang an i chuah i an holh an i khat, an lung an i purup, cuticun inn cu an sakmi kha an hmuh tikah khan Bawipa nih khan an holh vialte kha vawlei kha a vun bih tikah minung thinlung le ruahnak a thurhnawmh ning, kan sining kha a van hmuh ṭhan i zeitindah a ti ti cun kan holh vialte kha, holh vialte kha a danter dih ti a ti. Le cucaah cun cu thawk cun vawlei vei hi holh timi hi, holh phun timi, vawlei miphun holh phun vialte ai dannak hna hi Bawipa nawl ngaih lo, Bawipa zuamcawh duhnak thinlung, cucu thinlung cun a rak chuakmi a si ti kha hi ka han Babel innsang cungah khan kan van hmuhmi a si. Cuticun 12nak i kan van kal si ahcun Pathian nih Abraham a thimnak kha kan hmuh. Pathian nih Abraham a thim, a thim i a timi cu na pa inn kha chuahtak, a sual tukmi siasal biaknak hmun le hma kha chuahtak law kan kamhmi ram ah hin kal tiah a ti i kan hruai laimi, kan pek laimi ram ah khan kal tiah a ti i Bawipa nawl ngaih kha i thim in Pathian nih a kamhnak ram lei ah khan, a kamhmi Kanaan ram lei ah khan a kalnak kha Genesis in kan van hmu i cuticun kan van kal, kan van kal, kan van kal i a donghnak ah khoika dah an phak ti si ahcun Egypt sal ah an tannak kha Genesis in Egypt sal an tannak kha Genesis khan a van dong. Genesis khan Egypt sal an tannak in a van dong i cuti cun Exodus ah kan van lut i Exodus ah cun zeidah a cang a kan van hmuh ti si cun Moses kha kan hmuh cang. Moses nih khan Israel mi hna Pathian biakam bantuk te, Pathian nih bia a kamhmi hna bantuk te khan Egypt ram mi sal a tangmi hna kha ka nan pa, nan pu, nan pa Abraham, Isaac le Jacob sin i ka kamhmi hna bantukin Kanaan ram ah kan kamhmi hna Kanaan ram ah kan kirpi hna la ti a ti. Cu kirpi ding hna cun Pathian nih Moses kha a thim. Moses kha a thim i cuticun Exodus chungah cun Pathian nih Moses hmang in Israel mipi kha Egypt ram sal an tannak in a kirpi hna. A kirpi hna i ramcar chungah zeidah a pek hna ti cun nawlbia a pek hna. Nawlbia a pekmi hna kha tampi a um i a nawlbia pekmi kha cu tampi kan chim ti lai lo. Cu chungah ai telmi cu zeidah a si ti si ahcun khi vei hna le bang cun Deuteronomy hna le bang ah cun zeitindah a ti ti si cun Bawipa nih kan kapmi hna ram ah hin cawhnuk le khuai le ti luannak hmun ah hin kan chiah hna la, kan kapnak ram hna in kan chiah hna lai. I cucaah cun khi kan kapnak ram hmun ah hin ka nawl nan ngaih si ahcun a zik ah kan chiah hna la ti a ti. A a a mei a khi a mei ah nan um lai lo, a zik ah kan chiah hna la, thaw kan chuah hna la tiah a ti. Pathian nih a thaw thaw kan chuah hna lai i hi ram thei ṭha hna kha nan ei hna lai i thaw kan chuah hna la, ka mi nan si lai, nan Pathian ka si lai ti a ti hna i cuticun nawlbia kha a pek hna i zulhphung zong kha tampi a pek hna i cuticun Moses nih Kanaan ram ah khan a luhpi hna. A hruai hna i Moses nih khan a luhpi kho luhpi hna lo i Joshua tu nih khan Kanaan ram ah a luhpi hna ti kha Joshua chan ah khan kan van kal. Kanaan ram ah a luhpi hna i Joshua a nun lio chung tiang ah hin cun Israel mi hna nih Pathian duhnak kha an tuah. Bawipa sinah rai an thawi, a pekmi hna phunglam kha an zulh i Bawipa nih a hruai ning hna le a ti ning hna an nun i kar an hlang i cuticun Kanaan ram ah khan khua an sa ti kha kan hmuh. Sina belte in kha lio chan i mi an pale hna kha an thi dih i an fale an tu le chan kha an van phan ciammam i cucu chan cu atu i kan van relmi biaceihtu chan ti kha a si. Cu biaceihtu chan an van phak tikah khan cun van tuak hmanh u, an chan hi sau zong khi a generation in an um rih lo i Pathian nih an cung i a tuahmi thil lianngan vialte le khuaruahhar in a dawtnak hna le a luatternak hna kha minung tampi nih biaceihtu chan ah cun zei ah an rel ti lo i zeitindah a ti ti si ahcun atu nai i ka van relmi kha 17nak zawn i ka van relmi ah khan khi caan lio ah cun Israel mi hna lakah siangpahrang an um lo. Aho paoh nih anmah le an mithmuh ah a ṭha an timi, an duhmi cio kha an tuah ko. Chim duhmi cu an duh ning paoh in khua an rak sa ko. An duh paoh in sualnak zong an rak tuah ko tinak kha si. Khatakhan an rak um lio chan ah khan atu i kan van relmi biaceihtu chan ah hin Samson zong hi rak chuak timi kha hi kan biaceihtu chungah hin kan van hmuhmi a si. Asina belte in Samson cu zeithlak zeitin thla kan hmuh ti si ahcun Pathian nih a timi cu 16 i pakhat, 16 chungah kan van 14 13 chungin kan van hmuh ahcun zeitindah a ti ti si ahcun Samson cu Pathian nih a timi cu anih cu Nazir a si la ti a ti. Nam ei sa a sam hi nan tonghter la lo, a sam hi nan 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 at la lo, nan met la lo, nam ei sa nan tonghter la. Anih cu Nazir a si ti si. Nazir timi cu Pathian nih amah ca a thleidanmi ti kha a si ko. Cucaah cun zu in mitsur zu hna hi na a ding la lo ti a ti. Amah lawng hi si lo, zeitluk tiang dah Pathian nih Samson cu nawl a pek ti si si ahcun amah amah a Samson kha si loin a nu tiang a pawitu a nu tiang hmanh nih hin mitsur zu kha a ding la lo ti kha si kha aw, a thianghlim lai ti a si. A pawitu a nu tiang in, a nu tiang hmanh kha a fa Samson a pawi lio khan thianghlim nun kha Bawipa nih nawl a pek i cucaah cun a fapa Samson hrimhrim zong hi Bawipa nih zeitindah a ti ti si ahcun hi hna hmang hin khuaruahhar thil lianngan a tuah lai. Cucaah cun hi hi pa hi Bawipa nih kai thimmi si, ka nazir mi si, ka thleidan piak u ti a timi Samson ah khan hi ka hin a kong kan van rel ah hin kan van hmuhmi si. Cucaah cun Samson cu Bawipa nih a thuam, a thiah, a thleidan lawng si loin a thuam. Zei in dah a thuam ti cun a thiang thlarau in a umpi. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Samson cu a thiang thlarau in a umpi. Bawipa nih chiti a thuhmi pa a si, ṭhawnnak a pekmi pa a si, a ral teitu pa a si. Samson a ṭhawn ning hi cu khuaruahhar a simi cu vai ah cun Monica pa nih sialam kan tlun lio ah khan a rak ti hna le sialam mi kha kan khua pawl sialam khuatlang vialte hi vai ah cun i sawm tuah u law cenghngia pakhat khi kan dum la ti tuah u law i thawh u law ti, cenghngia pakhat hi nan dum kho la lo a ti hna le sina belte Samson nih cun amah pakhat lawng nih cenghngia 300 a tlaih hna ti a ti cu kha van tuak hmanh u. Atu ah hin kha kan khua cio khi mitthlam hin van suai hna usih law, atu ah Monica pa nih a chim na cha khan sialam khuatlang pi nih khin an zate nih pum hna seh law cenghngia pakhat khi an tlai kho, nan tlai kho hnga maw ti a ti bantukin. Cenghngia pakhat a tlai kho lo dingmi khua kan tam tuk cu mu. A tlaih cu chim hlah kan hmuh bak in a zaam tak dingmi minung kan tam tuk cu mu. Cu bantuk dirhmun kan dir lio ah hin zeitluk in dah Samson cu a ṭhawn ti si ahcun Samson cu cenghngia 300 khi a tlaih hna le aw a tlaih hna a tlaih hna lawng sal an mei bak ah hin meifar a ṭem hna ti. Meifar a ṭem ciammam hna le an zaam ciammam le kha Philistine an an ram hruang vialte an a khang a kang dih timi kha cathiang chungah kan hmuh. Ma cun cu tuk cun Samson cu a ṭhawng cu a ṭhawnnak cu khoika an dah a rat ti si cun Bawipa thlarau nih a umpi caah a si ti kha kan hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ma cun zeitluk in dah a ṭhawn rih ṭhan ti si ahcun an innka pi bak hi an khuaka an khualuhnak vanpang innka kutkhar bak hi dawkaw a cawipiak hna le ai khinh ciammam le khi khat lei tlang ah va chiah piak ko hna cu. Ma cun zeitluk in dah a ṭhawn rih ti si ahcun Philistine mi pawl nih an kulh ciammam le a nan i lek e a ti ciammam hna le la a kha hi la a kha ruh kha ai dawh a lak ciammam le a tuk hna le a huai ciammam le voi khat tha minung thong khat bak a thah hna ti si. A cu tluk paṭhawng cu khuaruahhar bak si. Cu tluk cun Samson cu a ṭhawng a ṭhawng I cu tluk cun Bawipa nih ṭhawnnak le thil ti khawhnak he Pathian nih hin Samson cu a nu pachung hrimhrim in a nu paw chungin pawi a rak si lio hrimhrim a nu zong kha na thiang lai ti a ti i amah zong kha a thianter lawng a thiang lai a ti lawng salon ṭhawnnak le thil ti khawhnak he Samson cu a thuammi a si ti kha hika han cathiang chungah kan hmuh. I cucaah cun hi zawn te hi van lak ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Samson hi a nu pachung bak in Bawipa nih khuaruahhar in a thimmi a thleidanmi a si ve bantuk hin nihin ni ah hin Samson a ṭhawnnak le a thil ti khawhnak kan van kan van zoh tikah hin a ngaingai te ti a si cun nangmah le keimah zong hi nu pachung bak in dawh Bawipa nih a kan thleidan cangmi kan si cu a kan thim cangmi kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nu pachung hrimhrim in Bawipa nih Khrih Jesuh thisen thawngin thiam cotermi kan si cang. Nang le kei cu thleidanmi, nang le kei cu a fa, nang le kei cu thil ti khawhnak, ṭhawnnak he a kan thuammi a fa, a fanu, a fapa khi kan si cang cu. Chim duhmi cu Samson kong kan rel tikah hin a sawsawh in ruat hna hlah usih. A nu pachung in Nazir hi a si cu anih cu Pathian Thiang Thlarau nih hei umpi cu a ṭhawnnak pei a pek cu teinak pei a pek cu tiah kan ti lai na tein a taktak le a ngaingai ti ahcun nangmah le keimah zong hi Jesuh Khrih thisen thawngin dawkaw nupa chung hrimhrim hin nang le kei cu Khrih nih thiam coter cangmi thil ti khawh ṭhawnnak he thuammi fanu fapa kan si ve cu ti hi nihin ni ah hin philh ve hna hlah usih. Ṭhawnnak in a khat vemi kan si. Teinak in teinak nun in Bawipa thlarau nih na nun ka nun hi a hruai ve mi a si ti hi zeitik hmanh ah philh hlah u. Kha ka bia ka van kir ṭhan ta lai atu nai i ka van rel mi kha Korin kuat khat Korin kuat khat dal hra cang nga cang li cang cang nga cang ruknak zawn ah khin zeitindah kan hmuh ti si ahcun Israel mi pawl i sal an tannak le a luatternak hna kong vialte an tuanbia hi zei ruangah dah ṭial a si ti si ahcun a ti. Zei ruangah dah Korin chungah han ṭial a si ti ahcun tiah Paul nih a ti ti si. Zei ruangah ti a ti cun an nunning an tuahmi Pathian an ngaihchiatter bantuk Pathian sin i an an palhmi an tuahmi an tuahnak a ṭhalomi sualnak an tuahmi anmah bantukin palhnak nan tuah lo awk ah khin nan i zohchun awk le nan nunnak ah i ralrin ding caah hin ṭial an si ti a ti cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun chim duhmi cu Israel mi hna tuanbia tiah kan van rel lengmang tikah hin a ngaingai te tiah cun Genesis in Malakhi tiang kan rel tikah hin na nun ka nunnak ah kan i fian dingmi cu ai cu Israel mi cu ai a cu tluk Samson nawl ngaih lo cu ei ani cu cu ti cun e me kha takhan um e tiah tuanbia sawhsawh in na rel ka rel ding hi Bawipa nih an kan pekmi a si lo. Bawipa nih an kan pekmi Bawipa nih hi kan hmaikai a kan hun piakmi hi a ngaingai taktak te si ahcun kan rel tikah hin zei lam dah an i palh zeitin in dah Pathian lung hi a lawmhter lo zei bantuk nun nih dah miphun nih hin Bawipa hi an rak lawmhter lo le pumpak nun ah hin zeitin dah kar an hlan tikah hin Bawipa hi an lawmhter lo ti nun hi nan i zohchun awkah le nan nun nan i ralrin ding caah ṭial ding kan ṭialmi a si tiah dawh Paul nih fiang tukin Korin chungah hin an ca an kan kuatmi a si cu. Cucaah cun nihin ni ah hin na nunnak hi ti Israel mi tuanbia kong kan van chim tikah atu bantukin Samson kong kan van rel tik zongah Saul siangpahrang pa kong kan rel tik zongah Evi le Adam kong kan rel tik zongah kha. Pathian nawl a ngaimi hna nunnak kan van rel tik zongah hin na nun he khin chim duhmi cu kan i tahchunh peng awk a si. Zei nun ah dah kei ka nun ve, zei nun ah dah kei ka tan ve, zei dirhmun ah dah kei hi ka nun ve, ka dir ve ti hi kan nun hi kan i tah awk a si. Cucaah cun ka biahram thawk ah khan van kir ta ning law January thla in nihin ni atu November ni 30 tiang kum 2025 na kar hlannak nun kha van cuan ve tuah. Van cuan ve tuah. Kha. January ah khin Bible carel ding hi kan thlah lengmang i minung pazeizah nih dah Genesis in biathlam tiang khi kan dih kan chuah Pathian bia hi mu kum khat chungah minung pazeizah nih dah kha Mathai chungin biathlam tiang khi minung pazeizah nih dah kan rel viar kha van tuak hmanh usih mu. A si ne a si si ahcun minung pazeizah nih dah hi thla 11 chungah hin thla 11 cu a ni in zeizah thla si lai ka van tuak thiam deuh lo mu. Kha hi chungah hin Bible cang khat te tal hi nang na bai hat ve maw? Bible cang hnih te tal hi nang nai nunpi ve dingah na tlaihtleng ah nai bai hat ve maw ti hi van in hal hna ning law ka duh ngai. Atu bak hi bi an chung bak hin in thu hna ning le in hal hna ning la ka duh ning. Biakku le Betty zong hi ka van in hal men hna la. Kum khat chungah nan Bible bai hat mi ka chim mu ti bak hi ka van i hiar tuk hringhran e. Kha nanmah le nanmah nun kha van i hal tuah hmanh mu. Bible cang khat te tal nai bai hat ve maw? Asiloah Bible hi zei kan ti la Mathai te tal khi dihlak chuak le kan na rel ve maw? Kha ka chim duhnak cu Bawipa nih hin January thla in hi kum khat chung kan kar hlannak ah zeitluk a thluachuah ngan in dah an kan hruai. Zeitluk thil ti khawh ṭhawnnak he dah kan nunnak hi a thuam. Bawipa nih pei thluachuah rel cawk lo an kan pek hi. Bawipa nih ngandamnak an kan pek. Bawipa nih hnipuan fan ei an kan pek. Bawipa nih ei kho ding ko ṭuan hawl kho an kan pek le a thluachuahnak a hei tam ning hi. Bawipa thluachuah a lianh khawh ning hi rel ah hin cun a tam tuk. Asina belte in hi vialte hi zei ah dah kan hman te cun kanmah ta kanmah ṭang ka hoihnak keimah ta keimah ta tinak lawng te a kan kalpi le ni le caan hai Bawipa sunparnak kan nunnak langhnak dingah cang loin keimah ta keimah ta in a kal ciammam le hi ni vialte hna hi pakpalawng in kanmah ca lawng te ah Bawipa a lawmhmi thil pakhat te zong pel te zong tuah loin Bawipa nih thaw a chuahmi nun zong nun ve loin kan nun hi kar kan hlang ko. Le cucaah cun nihin ni ah a biapi tukmi cu a thar in na nunnak hi van i dap ve tuah. Israel mi hna nih an Bawipa a ngaih an chiatter i Bawipa a thin an hanter i Bawipa nih a thinhunnak mei alh in a khangh dih hna bantukin kan na nun kan nun hi kan can ve lo nak hnga ding caah hin Israel mi tuanbia vialte hi Korin kuat khat dal hra cang ruknak ah cun kan i zohchun awk le kan cawn awk ding ah hin ṭialmi an si hi tiah a ti. Le cu ve bantuk cun Samson nunnak zong hi ṭial a si ve nak cu nangmah le keimah nih Samson bantukin Bawipa hi a ralchanh i Pathian nih chiti a thuh a nupa chungin nangmah le keimah bantukin thim ve a si. Samson cu a nupa chungin thim a si i Bawipa Thiang Thlarau nih a umpi i chiti a thuh i ṭhawnnak he a hruai bantukin nang le kei zong hi Jesuh Khrih thisen a liannganmi Khrih thisen thawngin nupa chungin thiamcoter kan si ve i nupa chungin Thiang Thlarau nih a ṭhawnnak in a thil ti khawhnak in na nun ka nun hi thuam ve mi kan si ve bantuk hin zeitindah nihin kan nunnak tiangah hin zei bantuk nun ah dah kan dir i kar kan hlan timi hi a thar in Samson nun kan zoh bantuk hin nang zong rak i zoh ve ti hi hika hmun in a thar in sawm sawm ṭhan ka van in duhmi a si. Samson cu atu ka chim cang kha ṭhawnnak he Pathian nih a thuammi pa a si. Ral teitu a si, a ral Philistine pawl a tei hna, a thah hna, a thong zong kha la kha ben a huai hna, la thah men ko hna. A zeidang cu chim lo, atu ka chim cang kha. Cenghngia hmanh kha, cenghngia 300 hmanh kha a tlaih hna le an mei ah mei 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 meifar a tunh hna le cuticun ram vialte khangtu a saram tiang hmanh kha chia. Cu lawng hlah chiandeih hmanh kha a zuan hnawh ciammam le a ka a bauh ciammam a thleh a bauh dih cikcek. Cu tluk in a ṭhawngmi khuaruahhar in Pathian nih a thiang thlarau nih a thuammi pa a si. Sinain belte in cu tluk i a thuammi pa cu zeidah a cang ti si si ahcun Samson nunnak hi Bawipa a lawmhter lo tu ah a cang. Tuak hmanh. Na nun ka nun hi Bawipa nih a kan thuammi, Bawipa nih a kan pekmi thluachuah, Bawipa nih a kan hruaimi, Bawipa nih damnak a kan pekmi te hna, Bawipa nih ṭuan hawl khawhnak a kan pekmi te hna, Bawipa nih hi zei kan ti la cawlcangh khawhnak kutke tampi ngeih khawhnak an kan pekmi te hna hi kanmah ṭhawnnak keimah tiah kan i ti ciammam lo, kanmah phorhlawtnak, kanmah sunparnak, kanmah ṭangko huihnak lawng te ah dawkaw kar kan hlanpi cu. Mi caah hin a caan ahcun zeidah ka lawhter tawn ti si ahcun a caan ahcun kan biachim kan holh rel te hna khi mi caah khin poison a lomi khi kan tam ngai ngai tawn. Mi caah thluachuah si lo le mi caah ṭhatnak nun a sersiammi si loin minung hi a palh khomi kan si. Minung hi ai palh khomi kan si. Minung hi zei kan ti la a tha a der khomi kan si ti zong hi kan i hngal lo. Kanmah hi a ṭhawng bik le a fim bik le a hngal bik le a thiam bik bantukin mi pakhat cung i zei kan ti la biachim holh rel zong hin ai summi keimah tinak ai sum sum lo keimah tinak phorhlawtnak rumro in kan kal. Cucaah Samson hi zeidah a si ti si a pakhatnak bik ah cun Pathian nih Philistine mi hna Samson cu an a mipi Israel mi hna nih an i ruahnak ah cun Samson nih hin kan ral Philistine mi chungin an kan chuah lai tiah an i ruah. Israel mi Philistine mi kut in an kan chanh lai tiah an ti i chanhchuahtu ah an i an i an i zala an ruah an hmuh i an i lawm tuk sina belte in Samson a nunnak ah a tha a der tuknak cu a ral Philistine mi pawl hna cu a thong thong in a thah ko hna natein a ral ngan bik a simi amah pumpak nun a ai tei lo tu a tei lo tu a si. A ral ngan bik a rak simi kha a rak i thei lo. Cu a ral ngan bik a simi cu zei hla si tiah amah le amah kha a si. Cucaah cun minung kan nunnak hin a pakhatnak ah kan ral ngan bik hi kan pawngkam hi an si lem lo hi. Kan ral ngan bik hi Samson a nunnak ah a ral ngan bik mi cu amah pumsa, amah le amah kha a ral ngan bik a si ve bantuk hin nihin ni na nunnak ah hin na pawngkam hi zoh hlah, na ral ngan bik hi nangmah le nangmah na si ti hi a pakhatnak ah i thei hna usih ti hi van chim ka duhmi a si. Kum 20 reng lo Philistine a doh hna natein Philistine mi cu a tei ngai hna natein amah le mah ai tei kho lo. A pumsa duhnak a tei kho lo. Kha tuak hmanh u mu. A pumsa duhnak a tei kho lo. Duhning paoh in pumsa duhnak sal ah ai zuar. A duhning paoh in nungak a timi cu Pathian nih a timi cu Samson cu Nazir a si lai ti a ti i asina belte in ai sum lo. A ṭhawnnak pi lawng kha a pakhatnak a chiah le Bawipa lam Bawipa nih a duh lomi Bawipa nih a lawmh lomi lam hrial a tim lo. Zei dir dirhmun ah dah a phak ti si cun nupi tiang khi dawkaw Pathian nih a timi cu Pathian bia cuarpar tan lomi hna he nan i ṭhi nan i um in nan i la la lo ti a ti hna natein Samson nih ai thawhmi cu zeidah a va tuah ti si ahcun Philistine mi cuarpar tan lomi Israel mi hna an ral zum lotu hna Pathian a zum lomi siasal a biami hna Philistine mi hna kha dawkaw nupi a va ṭhit hna cu kha a nupi pathum tiang dawh a ngeih cu Delilah kha a pathumnak dawh si kha Delilah kha mu kha van tuak hmanh u nawl a ngei lo Pathian bia zeihmanh a rel lo a ṭhawnnak kha ngan tukin a nunnak ah amah duhnak pumsa duhnak ah a hman. Nihin ni ah hin Bawipa thluachuah hi kan pumsa duhnak ṭhawng ngai i kan hman a si si ahcun ṭih a nung tuk timi hi Samson nunnak nih an kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun na nun hi na ral ngan bik hi kanmah hi kan ral ngan bik hi kanmah le kanmah hi kan si ko caah hin a pakhatnak ah cucu ral ngan bik cu tei khawh i zuam hna sih. Cu kan tei khawhnak hnga ding ah cun zeidang a um lo. Na nun ka nun hi tangdor nun in Bawipa kan panh lawnglawng ah hin cu nun teinak cu kanmah ah khan si loin Bawipa Thiang Thlarau bawmhnak thawng cu nun teinak nun ah cun Bawipa nih an kan hruai lai. A pahnihnak ah zeidah a si ti si ahcun atu ka van chim cangmi kha Pathian caah thleidanmi a si. Samson nun cu Bawipa a pakhatnak ah Samson cu amah le mah ral ai tei kho lo. A pahnihnak ah zeidah a si? Bawipa nih Nazir ti a ti i a thleidanmi Bawipa nih amah caah a chiah i amah sunparnak langhnak ding caah a chiahmi si natein anih nih cun a pumsa duhnak, amah a ṭhatnak, amah a sunparnak langhnak ding caah khan a ṭhawnnak le Pathian chiti thuhnak le Bawipa thluachuah le thuamnak kha a hman. A nun hi sual sar ah a pumsa duhnak sal ah a zuar. Cucu nun ah cun Samson cu a kalmi a si. Pathumnak ah zeidah a si ti si ahcun a nun hi a pathumnak ah sual ah ai lawm tuk, sual tuah hin ai nuam tuk. A nu le a pa nih Bawipa nih a duhmi si lo ti an ti. Philistine nu ka ṭhit la a ti lio zong hin a ngai duh lo. Amah duh in a va kal le a va ṭhit ko. Nu le pa bia zong zeihmanh ah a rel lo. Hruaitu upa bia zong zeihmanh ah a rel lo. Kha tuak manu. Le cucaah cun sual tuah ah khan ai lawm. Bawipa nih a duh lomi si ti an chimh ko zongah a zeihmanh a poi lo. Cucu cu a nunnak ah kan hmuhmi a si. Le cucaah cun nihin ni ah hin hi pathum hi na nun ka nunnak ah hin hmunhma a lak ve sual a si si ahcun atu caan ah a tak a thar in biatak tein kan nunnak hi zei kan ti la a thar in i bih ṭhan tuah hna usih law zei hmun ah dah ka tan timi nun ah hin i Pathian bia in i char ṭhan char ṭhan hna usih tiah kan sawm hna. Samson cu sual tuah ah ai lawm, sual tuah zeihmanh a rel lo. Bawipa nih a lawmh lomi si ti a theih ko natein a tuahnak dingah khan a zeihmanh a poi lo mi kha a hlen men ko hna, a duh paoh in mi a hlen hna, lih bia a chim. A duh paoh in a lung a khong, keimah tinak thinlung in a um. Cu ruangah cun zeidah a can ti si ahcun a mit a caw kha sual zeihmanh ah a rel lo. Duh paoh in sual ai celh. Delilah he zong ai celh ko, duh paoh in lih a chim ko, a hlen ko hna. Cu ruangah cun zeidah a si? Philistine mi nih khan a ngaingai te ti si ahcun a ṭhawnnak kha Samson kha thah an duh tuk, tlaih an duh tuk. A ṭhawn tuk caah an tlai kho lo. Delilah nih atu ah kan hmuh lengmang kha a hlen lengmang kha khoika hlan a ṭhawnnak um tiah a hal i a hlen lengmang. A donghnak cun kha zong hman um sual he lente i celh lengmang cu a donghnak cu a nun kha rap ah ai foih ve ko kha. Khoika dah ka ṭhawnnak um ti sin ka sam ah hin a si e a ngaingai cun a sam ah khan si lo cu. Bawipa nawl ngaihnak ah khan si cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeitindah Pathian nih a ti Nazir a si a sam hi lu ei nam nam ai sa ei nam a tong an tongter la lo ti a ti le cucaah cun a sam hi nan riam lai lo ti a ti kha riam lo kha ai riam lo i a sam a sauter kha Bawipa nawl a ngeih si. Sina belte in zeitindah an tuah? A sam kha ka sam ah hin a si ti a sam kha Delilah nih zeitin thlah ti ti cun a tan piak. A tan le zingka ahcun voi dang tawn bak kha na ra, ra an ra cang hi tho cang tho cang tuah ti a ti a tuanbia tampi kan theih ko caah khan tampi in ka van chim ti lai lo i sihmanhsehlaw a thazaang voi dang bantuk in vungveng ka cawl la ti tikah khan cun a cawl kho ti lo. Zei rangah ti si ahcun Bawipa thlarau nih a chuah tak tiah Cathiang chungah kan hmuh. Bawipa Thiang Thlarau nih zei ruangah dah a chuah tak? A sam ah khan a ṭhawnnak um lem lo cu nawl a ngaih lo ruangah khan si. A sam kha an tan piak tikah Bawipa Thlarau nih a chuah tak. Cucaah Bawipa Thlarau nih a chuah tak cang ahcun zeidah a cang ti si ahcun sual tuah ah ai lawm tukmi pa cu a ral Philistine mi nih an tlaih le a mit an khoih. Tuak hmanh u, mit a caw. A pahnihnak zeidah a si? A ṭhawnnak vialte, a thil ti khawhnak vialte a tlau dih. Mi pakhat te zong pader thawm te timi pa zong hi atu in a tei kho lo. Teinak kan timi te hna hi Bawipa sinin kan rami a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pathumnak ah a donghnak ah zei tiang dah a phak ti si si ahcun hleiruknak 21 khi kan rel a si si ahcun rawl rialnak seh kha an va monghter ti a si. Hi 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 Bible study lo ahcun kan i fiang men lai lo i Bible study kan kan zoh tikhan rawl rialnak timi hi a ngaingai te cun nu rian a si ti si nu nih an rialmi a si ti khin mu caw hna an rialtermi hna asiloah nu a tha a dermi nu nih zaangdermi nu nih rawl kha an rialmi a si. Cucu cu dakaw Samson cu an rialter cu. Cu nih cun Philistine mi nih an mit ah khin nangmah cu ka ṭhawng ka ṭhawng ti an ai ti le nu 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 zarang he na tha he ai tluk. Zeihmanh ṭhawnnak na ngei ti lo, zeihmanh na si ti lo ti an zomhtaihnak ah khin dakaw nu he zeihmanh nai dannak a um ti lo tiah an zomhtaihnak khan rawl an rialtermi a si ti si cu Bible kan study kan van zoh tikah khin mu kha tuak hmanh u. Cu tluk dirhmun ah cun Samson cu a tla. Zei ruangah? Pakhatnak ah ka chim cang. A pumsa duhnak, a ral ngan bik a simi a pumsa duhnak ai teiter. A pahnihnak, Bawipa sunparnak a nun nih langhter loin amah sunparnak a langhter caah. A pathumnak, sual lente ai celh. Sual tuah ah ai nuam tuk, sual tuah kha zeihmanh ah a poi lo ah a chiah. Cu ruangah cun Samson cu cu dirhmun ah cun a pha ti kha hika hmun hin van chim ka duhmi si. Cu chungah cun nang na nung ai khumh ve sual maw? Nihin ni ah hin na tuah lengmangmi, na nolh pengmi sual a si ti na theih ko nain na tuah lengmang, na tuah lengmang ahcun ṭih a nung tuk ngol hna usih. Ngol hna usih. Thil ṭhalo a si ti kan theih ko mi Bawipa nih a lawmh lomi thil a si ti kan theih ko na bu in kan tuah chih lengmang ahcun ngol hna usih. Khanak fak deuh in na nun ka nun ah hin Bawipa nih an kan ven lo ahcun Satan nih hin an kan hrawh khawh ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Satan nih na thinlung ka nunnak ka ruahnak vialte an kan hrawh dih ahhin cun a ek cang. Cucaah a donghnak ah hitihin thazaang pek ka van in duh rihmi hna cu Samson cuti si ni ahcun Korin kuat khat dal hra cang ruknak ah a chim bantukin Israel mi miphun cung lai a cangmi an sil vialte na nun kan nunnak ah kan i zohchun awk le kan i ralrin ding ami a si tiah a ti bantukin Samson nunnak kan van zoh tikah nihin ni ah hin nang le kei te zeitindah kan i ralrin ve awk a si, zei hi dah kan i zohchun ve awk a si, zei hi dah kan i ralrin ve awk a si timi pathum in ka van chim ṭhan lai i cuticun nihin ka thawngṭha bia chimmi kha ka donghter te lai. A pakhatnak ah zeidah kan i ralrin awk a si ti atu nai ah ka van chim bantuk khan sualnak hi lente i celh hna hlah usih. Sualnak hi lente i celh hna lo. Sual timi hi a ngan zong um lo, a fa zong um lo. Sual cu sual si ko. Cucaah cun na nunnak ahi cu sual a si ti na timi kha zei kan ti la a poi la lo. Hi tham cu thil fate si ko ti kha ti hlah, i celh hlah. Cucu ai celh ruangah cun pei Samson zong cu a mit tiang khoih a si le Bawipa thlarau nih a chuahtak hi. Cucaah cun na nun ka nunnak ah i bih hna sih law, i dap tuah hna usih law, hi thil hi Bawipa nih a lawmhmi a si lo. Hi thil hi kan miphun caah fihnungmi a si. Hi thil hi kan miphun caah hrawkhraltu a si. Hi thil hi ka chungkhur khar a kan hrawktu a si. Hi thil hi kan chungkhur khar a kan tluktertu a si. Hi thil hi kan nun, na nun ka nun an kan hrawktu thil ṭhalo a si tiah kan timi kha nihin in tuah ngol hna usih law kaltak hna usih. Bawipa thlarau sawm hna usih, teinak nun ah Bawipa nih an kan kalpi la timi kha cucu cu Samson nunnak nih an kan cawnpiakmi a si. A pahnihnak cu zeidah a si ti si ahcun Samson cu a mit an khoih i nih capo saih awk menmen ah khan cuti a um lio ah khan zeitindah an ti ti si ahcun Khuabawi pawl nih khan zoh dawh in rak ra seh kan nehsawh la ti si zomhcaw ah kan hman la an ti. A puai nganpi an tuah i minung thong thum tluk an ṭhutnak innpi ah khan van ratpi u ti si. Laitlang Lailei holh i kan i fian biknak ahcun cerhtual te ko usih. Cerhtual bantuk ah van ratpi u ti an ti. A bioscope zung bantuk pi khan an van chuahpi u ti an ti an chuahpi i cu an chuahpi lai ahcun Samson cu Bawipa sinah sual ngaihchihnak he thla a cam ti kha kan hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu nai ah hika ah atu nai i cathiang ka van relmi kha a timi cu 28 nak ah a timi cu Samson cu a sam an meh cang, a mit an khoih cang ka ti ta kha khua a hmu ti lo, mitcaw in ai dap cang. Cu tikah cun khuaruahhar in a nun a van i hmu i a nun ai hmuh lawng si loin thinlung dihlak in sual ngaihchihnak he Bawipa a panh. Bawipa sinah thla a cam i 28 nak ah a timi cu Samson nih Bawipa kha a auh i maw Bawipa Pathian ka hngal ṭhan ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka ṭhawnter ṭhan ko tiah kan nawl. Hi voikhat te hi cu maw Pathian, Filistin mi hna cungah hin ka mit pahnih lak i pakhat caah hin phu ka hlamter ko, ka ṭhawnter ko tiah kan nawl tiah Bawipa sinah thinlung dihlak in Bawipa kha a nawl. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah Bawipa nih khan a ṭhawnnak a pek ciammam mi zeitindah a si ti si ahcun a lut i inn chung i a tung cu inn i a lai tung fangpi inn a tlaitu tung kha khuazei dah a si hong hong ka tonghter u tiah a ti le an hruai le a mit a cawt cang caah khan an kal an van tonghter le cucu pi cu an nam ciammam le zeitindah a ti ti si ahcun hika hin a tanglei kha ka van rel ṭhan ko lai mu. Cun Cun cu in a dot a dotu bik a laifang tung pahnih hna cu Samson nih fek tein ai tlaih hna i a orhlei kut in pakhat a kehlei kut in pakhat a tlaih hna i a khoih hna i cun Samson nih Filistin mi hna hiti hin hi Filistin mi Filistin mi hna sinah hin thil thi dih u luau a ti hna. Cun a thazaang dih umnak in a kut in inn cu a cumh i a ummi bawi vialte a cung i a ṭhumi vialte kha an tla dih. Inn cung cih vialte a tung vialte kha an rawk dih i a cim dih ciammam i cu ni ah cun cuka i a ummi minung 3000 cu ai thihpi dih hna ee ti kha hika hin a dongh lei ah hin kan hmuhmi a si. Cucaah cun na nun ka nun ah hin mu a caan ah cun Satan nih hin kan thil ti khawhnak vialte a kan hrawhpiak dih caan a um khi a phan a phanmi zong kan um men kho ko. Mualpho taktak le ningzak taktak in chiahmi zong kan um men kho ko. Kan nunnak hi a hrawh dih cikcek i lak awk um lo tiangin a kan chiahtu a kan chiatu zong an um men ko lai. A kan chiatmi zong kan um men ko lai. Kan innchungkhur khar ah siseh, kan fale nun ah siseh. Atu ah khatlei kan zoh si cun kan ram le kan miphun hi van zoh hna usih kan ram le kan miphun zong hi kan rawk hringhran khuaruahhar a si. Ral kan zam tiah kan ti natein atu dirhmun le bang ahcun hi US hrawnghrang cu nai hrawnghrang cu US hi a thawngpang hi um, tilian bantukin thlitu hrang bantukin a hrang le tilian bantukin a lian ciammam le hi Laimi zong tu hi minung tampi thinphang in kan um. Kan nih Kawlmi hna cun thinphang lungrethei in kan um. Zei ruangah khika hmun ah kan ram ṭhat lo ruang ai dormi vialte hna Kawlram ah hin van kua taktak hna seh zei dirhmun ah dah kan dir. A phunphun in an kan nanh dih cikcek. Hi vialte kan dirhmun chungah hin Bawipa kha Samson bantukin thinlung dihlak tein kan auh caan hi a za ve ko cang lo maw ti hi van chim ka duhmi a si. Kan innchungkhur khar ah khan a miphun huappi kan ti seh cun a ngan tuk sual lai mu. Dinlonak hi dah kan pehzulh in kan tuah rih ko lai. Kanmah pumpak hlawknak le ṭhatnak hin maw kar kan hlan rih ko lai. Asiloah thla Pathian duhnak tu dah a kawlmi miphun kan si lai. Innchungkhur khar kan si lai, pumpak dah kan si lai. Samson cu a niam biknak hmun a van phak tikah khan a lung a fimmi Bawipa kha a auh ṭhan i khatlei cun a mit cu a au ṭhan ti lo e, asina belte in Kha Philistine i a nun chungmi a thahmi vialte a teimi vialte hna lakah khan kha nih khan ai thihpimi an tam deuh tiah Cathiang chungah an kan cawnpiak i Bawipa nih teinak a ral teinak nun a pek ko kha. A donghnak a pathumnak teinak nun a pek. Bawipa nih a ral teinak nun a pek. Cucaah cun atu caan ah hika ah hin Pathian bia a rak i hrawmmi nu le pa, u le nau hawikom dawt vialte hna kan nun hi kan pumsa duhnak nih hin sal ah kan tlai hlah seh. Kan pumsa duhnak nih hin kan hruai hlah seh. Hur duh cuainak, chawva duhnak, keimah tinak, i phorhlawtnak, mi zei rel lonak, thil ṭhalo ti kan hngalh ko na tein tuah lengmangnak sualnak ah hin kan nun hi i ci hlah seh. Sual hi lente i celpi hna hlah usih, teinak nun ah kal ko hna usih. Nihin ni han i ngaihchihnak he Bawipa panh hna usih law, Samson bantukin Pathian kan sawm i kan nunnak, kan innchungkhur khar ah, kan miphun ah Bawipa nih hmunhma a lak ko si si ahcun kanmah ṭhawnnak in cu hlan zongah teitu kan rak si bal lo i a ra laimi zongah teitu kan si bal lai lo i cu hlan zongah Bawipa Thlarau nih Pathian Bawipa nih umpinak thawngin teitu kan si bantukin a ra laimi caan zongah hin teitu kan si ko la. Cucaah cun na nun ka nun hi a thar in check ṭhan tuah hna usih law January in atu November thla tiang kan kar hlannak ah na nun ah hin zeihmanh thlennak um hlei lo nangmah ning peng na si ko si cun Bawipa nih a lawmhmi a si lo hi thlen nun ah hin ni ni ah hin kar hlang ve ko tuah teitu vialte lakah teitu si ding hi Bawipa nih a thisen in an kan tlanh i an kan khamhmi cu kan si timi te kha a donghnak ah van chim ka duhmi a si. Kan zate caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.